Helo, fy enw yw Carmen. Rwy'n un o'r meddygon Arennau yma yn ysbyty Treforys yn Abertawe. Mae cynllunio i gael babi tra bod gennych Chlefyd Cronig yr Arennau yn fater difrifol iawn, ond mae'n bosibl cael teulu gyda diagnosis o Chlefyd Cronig yr Arennau. Mae beichiogrwydd a Chlefyd Cronig yr Arennau yn fwy cyffredin nag y credwch. Am bob 100 o fenywod beichiog, bydd gan 2 ohonynt Chlefyd Cronig yr Arennau, ond bydd y mwyafrif llethol o rain yn cael gynedigaeth iach normal. Fodd bynnag, gall Chlefyd Cronig yr Arennau effeithio'r ffrwythlondeb, dewis o ddulliau atal cynhedlu ac yr amser gorau i gael teulu, ac mae risgiau beichiogrwydd penodol ynghlwm wrth hyn. Mae wir yn dibynnu ar eich amgylchiadau unigol. Felly y peth gorau i'w wneud cyn ystyried dechrau teulu yw cael sgwrs gyda'r meddyg sy'n darparu eich gofal. Os ydych yn feichiog, eich cyfrifoldeb chi yw dweud wrth eich tîm Arennau ar unwaith ar gyfer eich diogelwch. Peidiwch â rhoi'r gorau i unrhyw feddygyniaethau heb drafod gyda'ch meddyg yn gyntaf. Nid ydych ar ben eich hun, mae cymorth a chefnogaeth ar gael i chi. Helo, Emma ydw i ac rwy'n un o'r fferyllwyr arennol sydd wedi'i lleoli yma yn ysbyty Treforys, a byddwn ni yn y tîm fferylliaeth arennol yn eich annog yn fawr i ddod i gael sgwrs â ni os oes gennych unrhyw gwestiynau o gwbl am y diogelwch eich meddygyniaethau yn ystod beichiogrwydd. Mae cymaint o fenywod a Chlefyd yr Arennau ar feddygyniaethau allai achosi namau geni pe baent yn feichiog. Enghraifft, ta be di gostwng pwysedd gwaed fel ramipril, neu feddygyniaethau all atal eich system immunedd fel mycophenolate. Felly os ydych chi'n bwriadu dechrau teulu, rhowch wybod i ni ac ych yn drefnu gael sgwrs a dechrau newid eich meddygyniaethau rai sy'n fwy diogel i'r babi. Felly peidiwch byth a roi'r gorau i unrhyw un o'ch meddygyniaethau heb drafod gyda'r tîm yn gyntaf, oherwydd gall hyn fod yn newidiol eich Arennau. Sicrhewch eich bod yn defnyddio dulliau atal cynhedlu effeithiol os oes unrhyw risg o feichiogrwydd heb ei gynllunio ac ar gyfer rai cyffuriau gymhellir condomau yn ogystal â dulliau atal cynhedlu eraill. Mae Chlefyd yr Arennau'n cael effaith sylweddol ar sawl agwedd ar fywydau pobl ac i fenywod yn benodol mae'n dod ag ystyriaethau ychwanegol ynglŷn â ffrwythlondeb, cynllunio teulu a beichiogrwydd. Gall hwn fod yn fater anodd i'w godi. Gallai siarad am iechyd rhywiol, anawsterau a beichiogrwydd deimlo'n ymwythol ac weithiau'n embarrass. Mae angen ystyriaeth arbennig wrth feddwl am y risgiau posibl sy'n gysylltiedig â beichiogrwydd, o ystyried bod anawsterau gyda beichiogi a cholli beichiogrwydd yn fwy cyffredin mewn menywod a Chlefyd yr Arennau. Yn bwysig bod menywod yn cael cymorth i gael mynediad at gymorth seicolegol arbenigol all ddarparu lle diogel i siarad am faterion sy'n aml yn anodd ac yn emosiynol i fenywod sy'n ystyried dechrau teulu. Mae gennym brofiad o weithio gyda menywod i'w cefnogi, i ystyried eu opsiynau ac i bwyso a mesur penderfyniadau yng ngoleuni'r effaith seicolegol y gallant ei chael arnynt. Buom yn siarad â llawer o fenywod ar anodd eu hanesion bywyd gyda ni am gynllunio teulu a Chlefyd Cronig yn yr Arennau. Fy enw i yw Michaela Nicklin, rwy'n 30 oed ac rwy'n ofalwr maith. Rwy'n ddiabetic, math 1 ers yn 9 oed. Mae gen i Chlefyd yr Arennau sy'n gysylltiedig â diabetes, ac mae hyn wedi cael ei wthio ymlaen ymhellach oherwydd fy meichiogrwydd. Felly, yr effaith y gafodd Chlefyd yr Arennau ar fy ail feichiogrwydd oedd bod angen llawer o pwyntiadau ysbyty arnaf. Chefais fy nghadw o dan oruchwyliaeth agos iawn, profion gwaed, pob pythefnos, gawn wneud yn siŵr bod fy holl weithwyr iechyd proffesiynol i gyd ar yr un dudalen. Felly roedd yr obstetrydd yn siarad ar diabetes, a oedd yn siarad ar neffrolegydd, ac roeddech chi'n fath o cwcwn yng nghanol y cyfan. Felly, roedd yn feichiogrwydd llawn straen, yn eithaf pryderus i'w fwynhau normodol. Roeddech chi'n eithaf pryderus i gwrdd eich gobeithion, fel doeddwn ni ddim yn prynu dillad a phathau nes i eira cael ei geni. Ond yn ffodus roeddwn ni'n derbyn gofal mor dda, ath pethau'n eitha llyfn, ond fe ysgorwyd 2 fis yn gynharach na beichiogrwydd arferol. Ond heblaw am hynny, aeth yn eithaf da mewn gwirionedd. Fy enw yw Tracy Baker, Griffiths, rwy'n 45 oed ac mae fy swydd yn was sifil. Fy mlant yw'r peth gorau sydd wedi digwydd i mi yn fy mywyd. Rwyf wedi ennill nifer o fedalau, rwyf wedi ennill nifer o dlysau, ond o bell ffordd maent yn rhoi gwen ar fy wyneb. Roedd cynllunio teulu yn eithaf anodd oherwydd o oedran cynnar
rydw wedi cael clefyd yr Arennau, a byddai'r tabledi roedden ni'n ei defnyddio wedi newidio plentyn. Yn amlwg, newidais fy nabledu mwyn gallu beichiogi fy mhlentyn fy hun, ond yn anffodus wnes I ddim beichiogi fy mhlentyn fy hun, ond hefyd nid oedd fy aren yn gweithio'n iawn. Felly roedd yn rhaid I mi fynd yn ôl at y tabledi a fyddai wedi dadffurfio plentyn. Felly dyna pam roedd yn rhaid I mi edrych I mewn I fabwysiadu. Y pethau yr hoffwn pe bawn I wedi gwybod cyn mynd yn feichiog yn bendant yw risgiau. Cyn beichiogrwydd, gweithredad fy Arennau oedd tua 60% ac yn dod allan o'r beichiogrwydd mae wedi gostwng I 28%. Bod yn fam yw'r peth gorau erioed, felly rydych chi'n bwrw ymlaen ag ef, ac rwy'n meddwl mai dyna rhan fwyaf o famau, mae'n debyg, rydych chi'n dysgu bwrw ymlaen ag ef ac mae'n dod yn rhan o'ch trefn ddyddiol. Mae'n anodd, dydw I ddim yn dweud hynny oherwydd dim ond 18 misydd rhwng fy nai o blant, ac mae gen I broblemau iechyd eraill nawr, ond rydych chi'n addasu. Nid yw pobl yn sylweddoli gyda chlefyd yr Arennau bod yna bethau eraill sy'n dod gydag ef, fel pwysedd gwaed uchel, cholesterol, arthritis a phopeth. Ond mae rhaid I chi ddalatu. Roedd yn rhaid I chi fod yn ofalus o bopeth a gwylio'ch pwysedd gwaed, cael peiriant monitro pwysedd gwaed gatref hefyd, felly gallwn wirio hynny. Felly nid dim ond I chi fynd i'r ysbyty ac yna diffoedd, roeddech chi'n gwirio pethau gatre hefyd, felly roedd yn llawn amser. Cyn mynd yn feichiog, gwnewch yr ymchwil a cheisiwch fod mor iach ag y gallwch fod cyn mynd yn feichiog oherwydd gallwch chi fod yn ymladd brwydr I fyny'r allt pan fyddwch chi'n mynd yn feichiog. Chi'n gwybod, mae yna rhywfaint o wybodaeth dda ar gael ar-lein, ond mae llawer ohono fe'n eitha brawychus. A gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwrando ar weithwyr gofal iechyd proffesiynol, a byddwch yn agored ac yn onest gyda nhw am eich anawsterau a'ch pryderon ac nid oes unrhyw gwestiwn yn gwestiwn gwirion yn y bôn. Mae gen I 2 blant hardd sydd, a dweud y gwir, wedi fy nghwblhau. Rwy'n teimlo'n eitha cynhyrfus mewn gwirionedd oherwydd rwy'n meddwl bod pob merch eisiau plentyn. Os na allwch chi fynd drwyddo ffordd iawn, fellwch chi wneud fel hyn. Fy mhlant I yw'r plant hyn. Helo, fe enw yw Deborah Duval. Rwyf wedi bod yn glaf Arennau ers 35 mlynedd. Felly rwy'n 65 oed nawr ac rwy'n reolwr olygydd yn Cydni Care UK. Yr hyn o rwyf eisiau ar gyfer menywod y nawr a chlefyd yr Arennau yw fy mod am iddynt gael ehangder llawn o bosibiliadau. Rwyf am iddynt gael gwybod am y trefniant benthyg croth o bosibl neu fabwysiadu, neu dim ond gohirio beichiogrwydd am ychydig, peidiwch yn meddwl am y peth am ychydig o flynyddoedd. Gadewch I ni cael chi'n ffit ag yn iach, gadewch I ni eich tywys trwy'ch trawsblaniad. Gadewch I ni ail-asesu eich cyflwr meddygol ar y cam hwnnw ac o bosibl gadewch I ni edrych ar feichiogrwydd bryd hynny. Mae yna lawer o opsiynau cymorth i'ch helpu yn yr amser hwn, megis y clefyd yr Arennau cefnogaeth mentor cymheriaid gan Popum Kidney Support, cwnsela proffesiynol gan Cydni Care UK, neu eich gwasanaethau seicolegol lleol. Mae yna hefyd fforymau cymorth ar-lein gan gynnwys grŵp Facebook Cydni Care UK a'r National Kidney Foundation. Os ydych chi'n mynd trwy neu wedi profi digwyddiad traumatic, mae sefydliadau ac elusennau ar gael eich helpu eich cefnogi. Fel y gymdeithas cymesgor. Bliss, elusen sy'n cynnig cymorth I fybanod cynamserol a sâl. SANS, elusen marw enedigaethau a marwolaethau newydd enedigol. Rwydwaith ffrwythlondeb y DU ar gyfer y rai sydd â heriau ffrwythlondeb neu sy'n byw heb blant. Gobeithio fod y wybodaeth a ddarparwyd wedi helpu ddod â gwell ddealltwriaeth o'r opsiynau sydd ar gael I chi os ydych yn bwriadu dechrau teulu tra'n byw gyda chlefyd cronig yn yr Arennau. Cofiwch, gallwch gael beichiogrwydd llwyddiannus a chael clefyd cronig yn yr Arennau. Dewch I siarad â'ch meddyg neu'ch tîm Arennau am eich cynlluniau ar gyfer teulu. Rwch wybod I ni cyn gyntad ag y bydd eich sefyllfa'n newid neu os ydych yn feichiog. Mae beichiogrwydd wedi gynllunio'n fwy diogel i'r babi a'r fam. Nid ydych ar pen eich hunan ac mae cymorth ar gael os bydd ei angen arnoch. Diolch.